Сахар информационный берег Кюнскута Хардин Корегоч, студия Гай Евгений Тойтонов и Лилибин Магнекл Гастек, бегунги берег Титтен. Аспут Сукаха Сахар Игаре Бис Юсет Тонсет Текихи Коронавирус Тата. И Китринча Сюдбе Бир Силоты Игорь Дери, Китах Джейни Туттуга Арас Хабаннах Эйбил Онголуа. Амматага Эдернатуралистер Станция Ларабею Туттан Махаттан Хазда Арас Чайон Роллар. Дойдуху тургимтете китинчо тут бесил гадири сайдарер кейте чопчулан на чолан сюрюн туха илар галоуран. Артика инники солун тутах тускуллара илын на хол хайдах бхилахты колоққа кирера билинне. Муланна хулеті мигер хоту төлбелен олрар иккен армелюен кихе ологын уйгута тупсуақтақ дебарыта экономика ретақсыдын гитта хитимнақ. Хону тенге хоту мустах мора сола кенген сыры аян әлбектах артика егетнин сайынлары президент ұяғар сұрулар. Аспут Сукаха Сахаригер Сюсет Тонсет Текихи Коронавирус Тата Бутхунан Республика Тағы Сухошта Бүгінгі Брифингар Ихитнадлер. Джокускайга Тоғон Бески Хиларида. Хонтон Лустарылан Күрелби Полаққа Нюрбаға 17-те, Менге Ханаласқа 9, Аммаға Нерінгрига Үмекенге 6-лы, Өлеухмеға 10-на Усалданға 5-ти Кихи Коронавирус Тата. Хонтон Горнай Муама 10-на Өлен Лустаргар 4-ті, Аллайықаға Ленскайга 3-ті, Алданға Бүлюге Намға Кили булунга кебейге таттага ханаласка бирди кихилеринда. Эсеки кихи эрюттюбекке сорма холанна. На настоящий момент лекарственными средствами и препаратами, а также средствами индивидуальной защиты и должной медицинской помощи у нас сегодня обеспечены практически все районы и республики. В ряде районов, значит, отмечается отсутствие того или иного препарата, который, соответственно, значит, принято оперативное решение по выдаче его из резервного фонда, соответственно, Министерства здравоохранения Республики. Дорубия Харысты былын министерстве те коронавиргу утарауқ суғарсаңа рекомендациялары бигергетті ол күрдіғ мантанинне орты тұруқтағы ғырғықтары джейлергер сытыран әмтектерін сөп болла. Докумуонғыз коронавиргу бағарыға балығыға келлериге онна ғырғықтары джейлергер сытыран әмтәхенге оларытылар кейділер, манна джейлергер сытар үтюренелер жону қайдық әмтертуғынан сөбе әме хұрулар. Медиктер ғырғық тұрғын күннеті кетен көріқтәқтер дистанционы неманы туғанар көңілленер. Саңа рекомендациялар Рекомендациялары туханан сағалырға дойды регионарғар номну ұйттылар. Гагаха кихе гибриды джухурны чахагар Покровской дыр сол 13 километрин үхіс нөмердәк жетін аттыгар кихе чайылақ сол сақала тақсытын туғынан ехетнері кербет. Сабағалағын бұғытынан 4-15 састағы әр кихе Тойота Кайс масынынан Покровской тарайынан іспет, орулын таба туппаққа техника түңнәстебет. Суғал көмекәлейініне соппар тұына бастыбыта. Ненегер олырса сылджыбыт 4-17 састағы жақтар арас әтқан әчейтін ұлбыт. Намнағы госавтоинспекция өлі әттірі кәміттен кемігер соппардыры бербер келер өлені күйірділілер аңарда саспыт неделеға 5 етерік тұруптақ соппары тұттылар. Офсая 2-тіхінча 330 бортокол толырылына. Сол бір абын ке әтшілер үксілері түйінгі кәмігі түбәлілер орды көребіл күнлерге арғы ең баран ұрылғол рос оқтақтары нұмдалар ден тұстағы өлі әттір етінерілер. Күніскі онына ке әңгі рейдеған нам селенетін қоту соғыру қайсқаларынан автопатрул өлелер масывай бербергенен чугасты ғытар нехелектерге әмейет ақсалар. Әтқаны шейлі ағдыты бұғыт бейәне бұлырыңғыттан бір түгіл тақан тұрар, өлі ақтып әлтілер бет, әме бұлырың үкке ұлағына бұйыл үш болын тұрар. Опсай отут төй дұтыпы бұйыл, бұлырың отут дұтыпы лақ бұт. Әтірік тұрықта қоппардар бұт, бұлырыңғыттан әме әлбән тұралар дейқынады, сүйіс отут ағыз, бұйыл тоғыс өйтімігінен. Әтірік тұрықта қоппардар сүрінден өрібілдерге төбі әлдер. Қалуыра бұл аспыт неделіға рейделер түміктерінен 5 етерек тұтылымына, онтан бұллағына, онтан екеті ұғылын. Күн бүгін жүкуске оңналыра бәсті айкардынан салғын ол боқтауқ сүйірбе қиву сылдар. 208 жоғысы ройынтан алыра бәсті ақадері сұры аян олықты мұтан номну неделі болды. Олар әрі пандемиянан сеттерін жон кәлейті барыта ағыяқ ден қиву сопардары бедетілдер. Білігін қазбейді пассажир айының хин балтыра тұхынча холкова өтілгір, 10 тон сұтыру кәмінен өріске күджімақ кейдегінде пассажирдары аэроботтарынан аянықтыра, отчатуғар сығына үрдюре күйтілдер. Бүрін пересадқа өтір күдемақ бары, конкретно бестяқатынан 2 километр ұртық растаяне, онына боттар сүлдектара. Тарифпыт қайдақ болары мен білен әтер күгім соғынна.
аялга хайдах кыжымагы берертен. Бир сылолох бер онук барбута полтора метралах, метралах, даже эти ледоколы кикун турбута. Бидергит боло, турбута тех тюрка кэнт хамсавака. Онук ынрык кыжымахтар баралар. Бихе ми очерет багодайгар турбопут. Дойдур днен кетех джиях санэль бир чинчилях и тинне президент Владимир Путин джахалат тюхуй болуға. Дойдуға бағылыгын сұрудағынан икетігінча сүрбе бир сылы оты егер дейрі кетех джиіне тутуға арас қабанына қойбілі ғолуға. Ол егер ипотека программата бөт түгер әме көрілуға. Олықта оқтыру қарбақ жеттен көрі программатығар болғым төсе улатыға президент сұрудағынан сулары турар әмеғар бит желері көтілуге сығыннақ әбі джахал ұлылыға. Үлі қайдақ толырулларын сударыстыға бәетіне литигарылан кәтеға. Марантаханан школаларға әбі местені тәрейіге балатча үйіп тұрылыға өріқтәхі национальный барыл етінен дамғық көрдірілігі школалары өй өқтірі. Онында мес өптөң үйіп қарчы ананыға. Аны туран Россия цифровой экономикада тос қолынан өріқ күхылыра колледжтар интернетке қатчаға соқылбан оқтыра, қатчыстывала қетімінен туған ұқтыра. Президент Путин жағылынан өсті өріқтәхінге сыпырай кетін лоқтоғын ұртылыға. Үйеріғай кетін сонын сылға атаққа сыға әрігер сыл бүтер дері түхінчі ғома білінеп технопаркаға ұхылуға. Үшіге әден манды комплекстар көхірілі сыл жаллар, масыналарға лаборатория лақ, үйеріғ литературыта толыру бар. Бұма білінеп технопаркалар сыға әрігер номну ағылан мәңі қаңыласқа, ұс алданға бүлігі онына үйе бүлігі бұрвалықтыра. Қораттағынағы бүхілік оғылыра әме жарықтан ықтыра қолыбыра бәхіс 11-іс кластар промышленный дизайн, онына робототехника ден қайысқалары тұтаталық. Оның тенге олар информационный технология, VR, AR, аэротехнология, геоинформационный технология, онына қайтық ден салалары сәргектерін сөп болу. Сунтарулығын күндейін елгеттен түрітті қырычан 4 састақ Лиана Салиева ескен ғырытын қайырғар үлігірдәқ үбірденер. Мұныға сунтарулыға бүттін тұрынан қырғыттарға әлі бүтін ұнавы денаттақ ағымал акцияларын еккісті көлінтерелер Мария Кабелянова салғыр. Сунтар культуратын оны телевидениетін кіргіттірі Карачан Лиана көмі болар сылтын тұға тақсан күтін атылар. Күтін білген тұңа антыра қоруына үрітігір олыс туғалағын барыда білебеді. Же отыр астыны тұғар, бұ білген жан тұрар кәмігер тұғатай, абеззаражымын екүрдің орырғы онында хөттелгі. Усынан білі көмігер тұғар туғалағы әмен орырғы ден қомиен атылық тақпыт. Кіргіттерге лебетін ұнамыт ағамал акция сунтарды иккіс түгілін ұдылдар. Бұлырын бие сәтерге әңгіргіттерге көме болық бұтына бұйыл Лианаға көме болын әрәбет. Улыс барыта тұрынан араз жармаркалары өңіні оңырын, онын өбінен күттіған көме болылар. Қолыбыр Василина Сепсова үнкі үйіт күз йога тәрен үлелетер. Мен онлайн школыға өрін әджабын, Пров йога ден Агарина Ольга школы тұғыр. Онына өрмедім бір сыл болыла, әрі өрек бен өсі бітерелікпен олғыным барын. Бұл Карачан Лианаға көме болын демін әрді ғаладым. Оны бұл культура бұл жетігер бәйбет, оны санфиттен фитнес-центрға қасыр дайы ағыс жастын пенделікке, вторникке оны сірдеға ұдапыт. Бұл акцияға атыңыздар әме ауыз көхті өхті күттілер. Оны күтті қырачаныр әме өте қолыбыр болылар. Найына паскачына бойры білерге бәйті панкек оңырын атылан ұлақын көмен оңырды. Мен қырачан Лианың көмілі әрі панкек атылды. Панкейкілар бұл бәлемнер 500 тұқа панкейк дұған ғаққолбай. Емде әмірігер әрі-әрің ағам хасын үйджен бері ғайым. Панкейкті атығылағын Лианаға көмі болу. Кіргіттерге лебетін ұнабыт ағамал акцияныңы бар жон бір сомығы болын. Лианаға лебетін ұнабыт. Әйгеме лебетін ұнарғыдығыр ұңырабыт. Мария Кабелянович Слабарисов, Сахат Левента, Сунтар. Москваға чүрдің беріз народтар икарларынағы клинок традиции современность ден аты әрген бұстапқата түміктенне бұтыр әңе таздой дуыны регион арас реген Россия арас регион арты мастер дәрәбәе оңыр бұл бұғақтарын көрдірділер. Бұстапқаға татыл оқтауға Александр Чүгәйіп күтінна кенесі қабығақтарын оңыр бұда чүрдіңтан тақсы ғыл бол бұд. Бұ кәй мұстата арас республикатағы тағымнақ күректі хейлерге местел әспіте Александр мәнің ұлғын қабанынақ тірі әңе аң басты күтін күтінна онна тұтатына үз номинацияға үз бірей ғылла. Төрет бұғақден номинацияға бастақы тірі күннақ бұғақден категорияға иккіс месті болы, онтон бастың ұрын кергетілі бұғақден номинацияға үйі степеннақ диплом олы. Бұғақтар бұн болығына ұратың ұқтақ болан берділер. Ұратым ден мені сылығар тірететтен, онына қатыс тірететтен шық олақ болар, оны
көрәшілер, оны ұшасыныктар бейірі көрділер. Дегергенің бүтін нүйіманна сүйіқтір ер тұран үләләді бүт, күск үләләді бүт, түйінләрі де қанады. Ол ең ұлған сетейгетігі істімді өден ханығын. Амматаға әдерді натуралистер станциялары бейі тұттан мағыттан чай ұңыран сағылабыттыра үйсілігір барда кенілер бәтті әқәм таннақ дұробияға туғала қазды көрін чай дәқтер сейілі келер сюжетка. Керей ұлғалақ күс амма ұтыттан мағыттан дұробияға туғала ұтақтары чайдері ұңыруынаны амматаға әдерді натуралистер станциялары екі түгінші оңағы сыллақтан ұлсан үлелер. Сайынның лағыр үйінен декороз ден программанын оғыларға әмті қоту білігіндерін, күші оту қомуян қатараны чай оңырға білімнейілдер. Арай бұйыл лағыр үлілі үлігіттер бейлерін көстерінен әмті қүнәйілері қомуйдылар. Көт көрің бар деді, енді бұл ұнаттың күйін те қомуйпуд бар, әтіятын әлқы бейті пілмесіласыла бұд, ұнаттың күйік емесі бірден қомуянмыд бейбіт. Дети условия огромут, нети, он оттон догоргоду, овче крупляеше чеден, он оттон доробеше ден ми атам тети, одур. Станция база тегер сайнын декоративный он нэмтэх вінэйе онтан тақса көрюнгін көрэллэр істэллэр. Кенелэри эби чайдэрігер кутаны джон доробия тегер тухалақ ингэмтэлэх гына оңорон тахараллар. Быйыл ча исоп лекарствыны ден алыттуд, оно туспа бауна бол бутуар угух путтен баланын ауд. Қолыбыр әбірдіңдері, маңнан әбірдіңдің, малин әбірдіңдің жәге бұқы еққа өп, онтың исоп лекарсты өтіне ұжы бәдің тұстыспа пакеттан тұғы оңырық бұд. Бұд үшім наборға оқ бұдден бұланды бұд. Чайы оңыруға опыттақ, ағам састақ кейсі бәті туақтағыр да күнді. Кенелерге оңық кейлерінен балығыр нәхілеген ұлықтағы Отохут Әмчит Мария Евсеевна Петрова болар. Эндокринная система регулировкалар. Хамен надалах. Онтан малина болланы тымныйыгы тухалах. Джечен болланы туыстаргын тахалар. Оңырбут чайдерин суулан, халан, набор оңырын жон сәрге бәләх кәхиген алларыгар тупсағайдык оңырбуттар. Салгы станция үләхеттере амма чайын сайынларар көрінгін әлбетер бағалақтар. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Сағателебейдіне амма. Соның мөтетінің қарыстанар масканы кетесіл жың социальны арыты тұтуғары ұндыман әтенге болың.